Ti ffansi VAR yn Uwchgyngor Cymru? O, yndw. Dwi'n meddwl bod e'n holl bwysig. Mae dyfarnwr wedi cael hwn yn wrong. Ydy ddiwrnod i cau a mae di swingio i fraich allan. Fedrwch chi'n cael set gwell yn y stadiwm. Helo a chroeso i Dadansoddiad Y Dyfarnwr, lle fydda i'n cael sgwrs efo Lee Evans, Rheolwr y Swyddogion yn Uwchgyngor Cymru, ac yn trafod ambell i ddigwyddiad dadleuol a difyr y tymor yma. Lee, yn gyntaf, diolch o'r iawn ti am ddod ato ni. O, diolch am gael fi. Mae'n bleser i fi fod yma. Sut ti'n mwynhau dy rôl newydd ar hyn o bryd? Mae rôl yn eitha brysur. Mae'n brysur mewn adwy fod yn onast, ond dwi'n mwynhau o, so dyna beth mwyaf bwysig. Reit, da ni yma i ddadansoddi, felly iawn ni syth amdani, felly cwpl o ddigwyddiadau dadleuol hyd yma'r tymor yma. Nawn ni ddechrau efo Jack Wilson i Hwlffordd yn erbyn y Bala nôl mis Hydref, dwi'n meddwl. Be ni di o'r penderfyniad yma? Cerdyn Coch, penderfyniad cywir? Na, Cerdyn Coch ddim yn penderfyniad cywir y fan hyn. So, neu ti bod chydig bach mwy gynt yn chwibanu wedyn, ella sy'n ni'n gallu sort of justify your decision, ond diwedd dydd na, mae'r penderfyniad anghywir. Be mae di gweld, mae di mynd drosodd, mae di sbio, mae yna hoel ar y coes Kieran Smith, a wedyn mae di penderfynu o hynna, cos da ni yn gallu sbio ar lle oedd y contact, fath ys ni'n deud, ond yma'n hyn, mae di gael y penderfyniad yn anghywir yn anffodus. Ti gafodd y penderfyniad yma i wrth droi yn y diwedd. Faint effaith mae hynny'n cael ar ddyfarnwr, achos yn amlwg mae chwaraewyr yn gwneud camgymeriad a mae'n gallu effeithio arnyn nhw'n feddyliol o bosib am chydig wedyn. Ydy'r un fath yn wir am ddyfarnwr? Yndi, mae bob un ddyfarnwr rwan yn gorau analysio i gema nhw. Da ni fatha rheolwyr a coaches yn sbio ar y gema nôl, a wedyn mae'r penderfyniad maen nhw wedi wneud, y key match incidents, fatha da ni'n galw nhw yn gael ei sbio ar. A wedyn os di hynna'n anghywir, mae marc y dyfarnwr yn mynd i lawr. Ac o ran y marciau yma, sgynnych chi rhywbeth o gyngrau'r cystadleuol eich hunain? Na, dos am gyngrau cystadleuol, beth sy'n na, mae yna categori A, B, C a D. Os da chi'n categori D ar hanner ffordd, so atstolig, categori D, wedyn fyddwch chi'n cael llythyr yn dweud, da chi'n categori D, please, mae perfformiadau gorau gwella. Os da chi'n categori D, diwedd y flwyddyn, wedyn mae yna sians da fyd da chi'n cael ei tynnu off y lig. So mae'n hollol bwysig i dyfarnwr trio cael pob dim yn iawn. Be am hon, ta Lee? James Owen i'r Flint yn erbyn e-bus yn ddiweddar. Yna chydig o gwyno ar y cyfryngau cymdeithasol am hon. Dyle hon di bod yn gic o'r smotyn? Na, dim i fi. Tydi hynna ddim yn cic o'r smotyn. Be da ni galw hwnna'n, yn y term Saesneg, di normal football contact. Mae cysylltiad rhwng dau chwaraewr yn anochel. Ysa Ryan Edwards wedi rhoi hwb yn cefn J Owen, wedyn sy'n y penderfyniad di gallu bod yn cic o'r smotyn. Ond i hyn, mae hwnna'n hollol naturiol. Mae'r ddau yn cyffwr am y bel a chwarae ymlaen. Mi o'na bach o gwyno ar cyfryngau cymdeithasol am hon. Ydy hynny'n rhywbeth oedd chdi fel dyfarnwr yn edrych arno fo, neu o'ch chdi'n trio osgoi edrych ar hynny? Trio osgoi gymaint y gallai, ond weithiau mae'n amhosib, dydy. Da ni wedi gyd yn trio gweld os ydy pobl yn cytuno neu anghytuno, ond ar hwn, nesyn ni'n sbio, really. Dwi'n trio beidio. Fel dyfarnwr, hanner amser dyda, fydde ti'n mynd i edrych os wyt ti wedi cael y penderfyniad yn iawn, os wyt ti ddim yn siŵr ar y pryd, neu di'n well gen ti, na i adael hynny tan ar ôl y gêm, bydd yn canolbwyntio? I fi yn personol, mae'n well i fi gadael o tan ar ôl y gêm, cos dwi'n misio rhywbeth sy'n ni'n gallu meddwl amdano fo, dweud, dwi wedi cael penderfyniad yn anghywir, dwi'n misio penderfyniad yn anghywir, dwi wedi gwneud hwnna'n wrong, a wedyn dwi'n mynd ar y cae yn negatif yn barod, well i gen i peidio meddwl amdano fo, ail hanner yn cychwyn, off a fi, mae'r gêm ffres yn dechrau eto. Felly, penderfyniad cywir? Yn hwn, penderfyniad cywir. Da iawn, Hugh Jones. Da iawn, Hugh Jones. Diolch o fawr. Luke Cooper yn llawio ar y llinell yn erbyn Llansawel. Am rai mi gyfadde tro cyntaf i mi weld hon, o'n i'n methu dall pam bod i ddim yn gic o'r smotyn. Ond nes i ddechrau amen hun. Mae law am safle naturiol, ond mae'r bêl yn mynd i gyfeiriad y gol, felly pa reol sy'n trympio'r llall o bethau? Fatha dyfarnwr, beth da ni sbio ar fan hyn ydy y pellar o lle mae'r peniad i dod, y speed ar y bêl ydy'r defender, Luke Cooper yn gallu osgoi y bêl, nac di.
Ydy fraich o mewn safle naturiol? Yndi. Ydy wedi iwsio ei fraich i wneud ei gorff yn fwy? Nac di. Ydy wedi symud ei fraich at y bel? Nac di. So mae hyn yn hollol cywir, mae o'n naturiol, mae fraich o wrth ei ochr o, felly chwaraewch ymlaen. Ond nawn ni flipio hyn rownd wan. Be os fydde'r bêl di hitio llaw Luke Bowen, yr ymosodwr, a wedyn mynd i'r gôl, fydde'r rheol yn wahanol wedyn? Bysa. Be sydd wedi digwydd wedyn bod y bêl di taro'r fraich dwytha a di mynd i fewn i'r gôl. Mae hynna'n golygu bod y gôl yn cael ei canslo a free kick i y defending team. Bod y llaw mewn safle naturiol. Bod y llaw yn safle naturiol. Dyna pan mae'n hollol bwysig i dyfarnwr bod up to date efo'r rheol ar gêm. Felly, fod yn glir, allu di rwystro gôl efo llaw mewn safle naturiol, ond allu di ddim sgorio gôl efo llaw mewn safle naturiol. 100%. Ni, di dysgu rhywbeth? Mae pawb yn dysgu rhywbeth. Ni, iawn, cefnogwyr y dre newydd, edrychwch i ffwrdd rwan, gen i ambell i benderfyniad sydd ddim di mynd o blaid yr obiniad yn anffodus tymor yma. Trosedd yn y cwrs gan Zeli Ismail, oedd hon yn benderfyniad anghywir? Oedd. Yn anffodus o hwn yn penderfyniad anghywir. Mae dyfarnwr wedi cael hwn yn wrong. Pam ella bod y safle cychwyn y dyfarnwr chydig bach rhy fflat, bod yn sbio mewn ong o wahanol. Hefyd, os da chi yn sbio reit agos, mae chwaraewr dre newydd yn gwisgo resgi glas. Mae'r dyfarnwr wedi gweld y resgi glas yn dod i fewn, mae wedi cymryd na ella bod y resgi glas yn hosan glas. Dyna pam mae wedi gwneud y penderfyniad, ond y diwedd dydd mae'r penderfyniad yn anghywir. Felly mae hynny'n gallu cael effaith mewn eiliad fel pan ydych chi'n gorfod wneud penderfyniad sydyn, lliw ysgidiau hyd yn oed. Exactly, cos os da chi sbio mor sydyn, eiliad ydi o, mae'r esgu glas yn dod ar draws. Mae'n edrych bod y chwaraewr pen y bont wedi chwarae'r bel a mae wedi mynd drosodd, mae wedi chwibanu a wedyn wrth sbio nôl, camgymeriad anghywir. Ateb syml, pawb i wisgo sgidiau du? Wel, ateb syml. Mae dyfarnwr yn wneud a ni gyd yn gwisgo sgidiau du. Dwi ddim yn fan mawr o VAR, mae rhaid i mi gyfadde, ond yn yr achos yma fydde'r penderfyniad wedi cael i'w newid, mae'n siŵr bydde. Fysa, cos mae o'n camgymeriad amlwg. Ti ffansi VAR yn Uwchgyngred Cymru? Yndw. Dwi'n meddwl bod yn holl bwysig i'r gyngrair, i'r dyfarnwyr, i'r chwaraewyr. Mae'n cael nynyddio mwy aml wan yn Ewrop. Dyna di'r ffordd mae'r gêm yn mynd wan, so mae'n hollol bwysig i ni gael. Gwych. Edrych mlaen. Neu ddim, mae'n dibynnu. Be ydych barn chi ar VAR? Awn ni mlaen, Chris Hughes, edrych i ffwrdd. Penderfyniad dadleuol arall yn erbyn y dre newydd yn anffodus yng Nghicona tro yma. Mae rhaid mi'n gyfadde, dy gennau'n syniad be oedd y dyfarnwr druan di weld yn yr achos yma. Eto, fath yr un dwytha, da ni siarad am safle y dyfarnwr a efo hyn mae'r dyfarnwr rhy agos. Mae di gweld, os da chi'n sbio chydig bach yn gynt, mae yna hwb bach ar Michael Wilde, ella bod ei ffocws o di mynd i fyna, pan mae di sbio i lawr ar hyn, mae di gweld un chwaraewyr yn sleidio fewn, llall yn disgyn, a chwaraewyr dre newydd yn mynd trwy'r canol, a dwi'n meddwl be mae di gweld yn fyna trosedd gyna chwaraewyr ei hunan, gyna chwaraewyr Conas Ci a'r chwaraewyr Conas Ci. Eto, sut fydde'r dyfarnwr yma di delio efo hyn ar ôl mynd adre neu gweld y digwyddiad ar ôl y gêm? Dwi'n mynd i effeithio fo? Yndi. Definite, mae'n effeithio ni, cos da ni'n mynd ar y cae i wneud penderfyniad anghywir, ond maen nhw'n digwydd. Tydy chwaraewr yn mynd ar y cae i methu cico'r smotyn, di'r golgeidwad ddim yn mynd i trio dod ar rywun i lawr yn y bocs, ond mae pethau fel hyn yn digwydd, so mae o'n ffeithio ni fatha maen nhw'n ffeithio chwaraewyr. A wneith y dyfarnwr yna wan trafeili adra a wneith o'n byd mo'n meddwl am y gêm. A mae'n hollol bwysig bod nhw'n wneud. A wedyn mae'r gêm yma wan hefyd, maen nhw'n cael ei wylio nôl, mae'r marc yn cael ei eto mynd i lawr, a mae'r dyfarnwr yn cael ei tynnu i ffwr o'i gêm nesaf. So diolch just yn dweud, dwi wedi gwneud y gêm, gai gêm arall, diolch yn digwydd fel a dim mwy, maen nhw'n cael ei tynnu i ffwr o'r gêm nesaf. So mae o'n ffeithio nhw. Reit, hon yn mynd o blaid y dre newydd y tro yma. Trosedd ar y golwr, a'r dyfarnwr yn neud yn wych i weld hon ar y diwrnod, ydy. Mae'n gol dda i ddechrau, li. Mae'n gol bendigedig gol y tymor hyd yn hyn, ys yn un dweud. Ond be mae'r dyfarnwr wedi gweld y fan hyn ydy bod y golgeidwad wedi cael ei sathru ar.
A be mae di wneud yn dda, mae di cadw llygad ar y digwyddiad. Mae di gweld ella bod yna rhyw potential flashpoint. A wedyn mae di gweld bod rhif 29 Clayton Green wedi sathru ar y golgeidwad Dave Jones. Efo hon, hyd yn oed os ydy'n ddamweiniol, ydy'r ffaith fod o ddim ella di troi nôl, di ymddiheuro, sori am sathru ar rhywun, mae jyst di cario ymlaen, pigo'r bel a di mynd. Mae'n neud chdi feddwl ella bod yna chydig o falais yn ni? Ia, dwi'n meddwl bod o'n gwybod be mae'n neud. A mae di gadael I droed ar y golgeidwad. Dyna pan mae'n penderfyniad mor dda. Ella sy di troi rownd straight away a di dweud, dwi'n sori, nes i'n trio. Ella sy hynna'n dod yn ni, ond diwedd dydd, mae dal di sefyll ar y chwaraewr. Ond mae'r golwr yn gwisgo'r un lliw ar cae, ella bod hynny di amaru ar Clayton Green. O, ella wir. Dwi'n meddwl, do. Wel, mae Dave Jones yn ffarmwr, mae'n siŵr fod o'n digon tuff di arfer cael gwartheg yn ei gicio fo math o balli. Reit, awn ni mlaen I Aberystwyth a Chris Venables yn cael ei hel o'r cae fan hyn yn gynnar yn y tymor. Eto, mae rhaid I fi ddeud, mae hwn yn penderfyniad anghywir. Mae o wedi dal y chwaraewyr yn ei wyneb, ond I fi penderfyniad dylse di digwydd fan hyn ydy Cardiau melyn. Dom di defnyddio I fraich fatha weapon, dos na'm speed, dos na'm malice yna fo, just bod o'n perig. Fatha dyfarnwr, da ni yn sbio efo sut mae'r chwaraewyr wedi defnyddio I fraich. Ydy o defnyddio I fraich I codi hun, ydy o defnyddio I fraich I frifo'r chwaraewyr, neu ydy ddwrnod I cau a mae di swingio I fraich allan, a yn fan hyn doedd o ddim, oedd o jyst I defnyddio I fraich I codi. Pan mae'r braich a'r pen yn cael ei hitio gyda'r fraich, mae o yn Cardiau melyn, ond do hwn ddim yn cardyn coch oherwydd doedd am di defnyddio I fraich fatha weapons yn un dweud. Mae hynna'n lot o bethau I chi orfod cadw llygad arno fo wrth I rywun neidio, be di ongl y fraich, ydy'r dwrn di cael, mae'n lot yn mynd ymlaen. Mae yna lot I dadansoddi pam da ni'n penderfynu efo penderfyniadau efo'r sydd wedi cysylltu efo'r pen. Mae'n holl bwysig I ni gael y penderfyniadau yma'n iawn. Faint o ddylanwad sgen hwn yn wyneb y dyfarnwr yn syth yn dangos y penelin? Mae hynna'n digwydd, dydy. Mae hynna'n digwydd. Mae pawb yn hel at y dyfarnwr, ond mae'r dyfarnwr wedi gwneud I penderfyniad, mae chydig bach I sydyn. Mae'n syth I bocad I ystyn y cardyn coch. Hon yn munud cynta'r gêm hefyd, a Bala rwsut yn llwyddo I ennill, be bynnag, dod? Do, a dwi'n meddwl bod hwn hefyd yn 500 gêm Chris Venables yn y gyngair hefyd, so oedd hi'n gêm eitha special I Chris, ond nath o'n darfod yn eitha special iddo fo na ddo'n anffodus. Neith o'n sicr gofio hi be bynnag. O, neith o byth anghofio'r gêm yna na. Reit, nawn ni orffen efo llygyd fwyaf craff tymor yma o bosib. Arbediad gorau'r tymor o'n i'n meddwl oedd hon, wrth weld hi tro cynta. Caer sws yn erbyn y Flint, peniad yn dod I fewn. Arbediad ar y llinell, ond nid y golwr. Mae hwn yn penderfyniad arbennig. Mae rhaid I ni rhoi camol mawr i'r dyfarnwr fan hyn. O'n i'n gwylio'r gêm ar y teledu ac o'n i'n meddwl, be mae di gweld fan hyn? Mae hwnna'n arbediad anhygoel, a wedyn pan da ni weld o'n nôl, mae o'n sef dda gyda'r defender ar y golau. Mae rhaid I ddweud, mae'r ymwyn wedi wneud yn wych I gweld hyn. Ie, falle mod I a chdi a sawl un arall ddim yn siŵr be wedi digwydd fan hyn, ond oedd Jean-Louis Akpa-Akpro yn sicr wedi gweld be ddigwyddodd a nath o'n siŵr bod Dylan Ebenezer yn gwybod hynny hefyd. With the penalty, did you see it was handball straight away? Because we thought it was a good save, first of all. Are you sure it was your glasses? They're not very good. I thought, well done, goalkeeper. But then you see the replay. Did you see straight away handball? Yeah, straight away. I saw that straight away. Yeah. Wel, diolch yn fawr ti Liam ddod I siarad efo ni. Dwi sicr di dysgu un neu ddau o bethau. Cwestiwn ola sgynna I ti ydy, pam bo chdi roed y hyn drwy hyn? Gymaint o bobl yn barod I feirniadu chi ar-lein yn enwedig. Be di'r apel? Dydyn ni gyd ddim yn fod yn chwaraewyr. A dydyn ni ddim gyd ddim yn fod yn chwaraewyr yn y uwch gyngau Cymru. Ond I fod ar y cae a fod yn rhan o'r gêm, yn rhedeg y gêm mwy na lai, yn eitha special, a cael y posibilrwydd o ella dyfarnu yn Ewrop. Fatha o'n i'n ffodus I wneud, a mae gennym ni rhai yn wneud ar hyn o bryd. Fedrwch chi'n cael set gwell yn y stadiwm na fod ar y cae. So,
becomeref.wales ydy hi gyd i pawb os ni'n dweud. Becomeref.wales os da chi'n meddwl allwch chi wneud y job gystal ar rhain. Diolch o'r iawn i ti. Gobeithio gawn ni sgwrs arall yn fuan. Diolch chi am wylio.